Ing modulay ni makasaupya karing anak ang mag-aral ban kanita asabida ing karenang sariling karanasan kindi ampong kimpamiyabe-yabe da ring badang salita. Iti manyayang kebalwan karing salitang timot. King pamanigaral king modulay ni kayari ding anak ka mag-aral asahang gamit ing salitang kimot keng sariling karanasan ampong pamamaya simpleng 3 to 5 direction gamit ing salitang mumuna kakadwa tutuki ampong aliwapa. Subukan, lawan lang masalese ring balang litrato at isulat ing bilang 1 hanggang 5 keng kahun nung nanong pamagsadya ing gagawan na ning anak bayo yan lungog eskwela. Lawan nyo ding litrato na nula ding sagot. Uwa kagaling mo. Mumuna, migising, mangan, magdilo, magadya, at makona. English yun kamo, yapin niya ang pamangamit karing salitang kimot base king sariling karanasan. Ing salitang kimot, magpapakit ang kimot o galo. Gagamitan niya rin iti keng pamanyabing sariling karanasan ban asabi ing kekang panandaman o atsuking kekang pilubluban. Metong panggamit ning salitang kimot makasunod siya king simpleng direksyon gamit ding salitang mumuna, kakadwa, tutuki, ampong aliwapa. Balikan, nanula rin gagawan nyo kay Batyo Eskwela. Isulat siya ing gustong salitang kimot para mabuuya ing parabo. Pilinan niya ing gustong sagot king lalam. Deng salita king lalam, yapin lading, siniklawod, may malit, sagutan, may ngadi, mangan, manimo. Kauli ko bale, patlang kung malinis a imalan, nanuya ang sagot. Uwa gusto ka, may malit. Kauli ko bale, may malit kung malinis a imalan. Patlang ko pa, ing katulduanan ko, bayo manalbe, TV. Nanuya ing sagot. Uwa gusto ka, sagutan. Sagutan ko pa ing katulduanan ko bayo manalbe TV. Pangabagya, inaus na akong imako ban sabi kaming patlang apunan. Nanuya ing sagot. Uwa gusto ka, mangan. Pangabagya, inaus na akong imako ban sabi kaming mangan apunan. Pepay nawa kong bagya kay ba't dinaretso na ako banyo ban patlang kong katawan. Nanuya ing sagot. Uwa gusto ka, manimo. Pepay nawa kong bagya kay ba't dinaretso na ako banyo ban manimo kong katawan. Bayo kumikera, patlang ko arap altar, at patlang ban pasalamat king akong Ginoo. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo, siniklawod, mengadi. Bayo kumikera, siniklawod ko arap altar, at mengadi ban pasalamat king akong Ginoo. Tuklasan. Basa niyang tula o poesya, ban kanita mas lalo yang antinjan ing buri ng sabyan ning salitang kimot ampong gamit na ning salitang mumuna, kakadwa, tutuki, ampong aliwapa, king pamamya simpleng 3 to 5 direction. Ako Emila, sinulat ng Kaderinti Manyalak. Kagising kong abak, almusal ko manaya. Maganang mangan, bansikan katawan. Tepay nawa kong bagya at magsadyang mandilo. Te kalinis iting katawan, bansakit a iwasan. Dayong uniforme ampong sapatos.
kapunalang sinulod, malagwang sikbit itingbag, uling masayang eskwela kakumanaya. Pakibatan talo, kulayan niyang dilo ing between kareng ustong sagot. Bilang 1, nanuya lagyu ing anak king tula o poesya. Nanuya lagyu ing anak king tula o poesya. Marta, Mona, Mila. Uwa gusto ka, Mila. Bilang 2, nanong manaya kayo kagising ng abak. Nanong manaya kayo kagising ng abak. Ing piyalungan na, ing kakyalong na, ing almusal na. Uwa kagaling mo, ing almusal na. Bilang 3, nanong gewa na kay bat ng mig-almusal. Nanong gewa na kay bat ng mig-almusal. Negaral ne, nindiluya, nekyalong ya kingwal. Uwa gusto ka, nindiluya. Bilang 4, bakit kailangan na pang mandilu bayo ya lungub eskwela? Bakit kailangan na pang mandilu bayo ya lungub eskwela? Ban kanita misakitan niya? Ban kanita iwasan dereng kaklase na? Ban makaiwas king sakit? Uwa gusto ko, ban makaiwas king sakit. Bilang 5, base keng tula o poesya nanuya ugali imila. Base keng tula o poesya nanuya ugali imila. Responsabli, mapamye, matipid. Uwa kagaling mo, responsabli. Suriyan, oreni deng pamituki-tukida renggewa ng mila, suriyan at pakintinjan lang masalese. Kagising ng abak mengan niyang almusal. Kaibat ng pepay nawa, mindiluya. Pekalinis ne ing kayang katawan. Sinulod ne ing bayo ng uniforme ampong sapatos. Malagwang sikbit ing kayang bag. Basan larang salitang pakagulis, talakad ka at gawan lareti. Mengan, mendilu, pekalinis, sinulod, sikbit. Nanu ing awos kareng salitang papakit kimot. Salitang pangkimot, yapin reng salitang papakit kimot o galo. Malyariya namang agamit ing salitang kimot base keng sariling karanasan, ampong makapamye simpleng 3 to 5 a direksyon gamit ing salitang mumuna, kakadwa, tutuki, ampong aliwapo. Pagyamanan, gabi pa magsanewan. Pilugan lawreng salitang kimot kareng balang telatag. Bilang 1, maranon niyang lulub eskwela imari. Maranon niyang lulub eskwela imari. Uwa gusto ka, lulub. Bilang 2, masikan niyang memasa ikarlo king arap dareng kaklase na. Masikan niyang memasa ikarlo king arap da reng kaklase na. Uwa kagaling mo, memasa. Bilang 3, sa sopa ng lito ing mesrana king pamaglinis. Sa sopa ng lito ing mesrana king pamaglinis. Uwa gusto ka, susopan. Bilang 4, tahimik yang susulat iben keng luklukan. Tahimik yang susulat iben keng luklukan. Uwa gusto ka, susulat. Bilang 5, matulayang mekyalong Irina kareng kaklase na. Matulayang mekyalong Irina kareng kaklase na. Uwa kagaling mo, mekyalong. Gabi apamagdasawan. Reng balang telatag, paralan la, keng pamanyang kapgatas. Makananula din pamituki-tuki da reni.
isulat siya king gulis ing mumuna, kakadwa, ampong tatawli. Basan pula ring telatag. Ibulus ing danum king basong ating gatas ampong mayumo at saka igogo bayo inuman. Magsadya kang baso ampong kutsara. Gamit ing kutsara maglagay gatas ampong mayumo king baso. Nanula ding sagot. Uwa kagaling mo. Mumuna, magsadya kang baso ampong kutsara. Kakadwa, gamit ing kutsara maglagay gatas ampong mayumo king baso. Tatawli, ibulus ing danum king basong ating gatas ampong mayumo at saka igogo bayo inuman. Gabi apa magsane to. Basa niya yung anunsyo, bilugan la ring letra ng gustong sagot, paralan para aiwasan ing pamangalat ng COVID-19. Ngayon kasalukuyan, daranas namang pandemya mabilog ayato. Yapin iti in 2019 novel coronavirus o COVID-19. Ing may sabing virus, may kumpisaya king Wuhan, China, na nungno ka rin may kwakano iti king pamamangandang paniki ting tao at may karanas lang lagnat, kuko at magkasakit manis nawa. Potang may ngukuya o minatsing ing pasyenteng ating COVID-19 at itang droplets no miras king mata, arong at asbuk, mabilis siyang kumalat iti o makapanawa lalo na kareng ospital at matawang lugal. King kasalukuyan alala pang imbentong panulo para alabanan iting mesabing virus ban abawasan ing pamangalang. Niti, memyayang paralan ing Department of Health para aiwasan tamong mikasakit ampong miyawa kaniting mesabing epidemya. Mumuna, ugalyan tamong manos gamat gamit ing sabon at malinis adanom. Kadwa, iwasan meng tatalnan ing kekang mato, arong, ampong asbuk. Tatlo, takpan meng asbuk mo gustong manguko ka at manatsing. Kapat, iwasan tamong mumunta kareng matawong lugal. Kalima, alikanun walbale nung emurin importante in kekang puntalan. Kanam, nung malagnat ka, manguko at magkasakit manis nawa, agad kang munta king doktor para magpakonsulta. Kapito, manalbe at makiramdam balita king TV at radyo tungkol king COVID-19. Tukyan tala reting may sabing paralan, ban kanita makasaw tao king gobyerno para bawasan na reting mga yawa king sakit adala ng COVID-19. Bilang 1, tungkulya king nano ing anunsyo. Tungkulya king nano ing anunsyo. A. Paralan para aiwasan ing pamangalat ng basura. B. Paralan para aiwasan ing pamangalat ng COVID-19. C. Paralan para aiwasan ing pamangalat ng dengue. Uwa husto ka. B. Paralan para aiwasan ing pamangalat ng COVID-19. Bilang 2. Nano ing daranasan na ng mabilog ayato ngening kasalukuyan. Nano ing daranasan na ning mabilog ayato ngening kasalukuyan. A. Pandemya. B. Pangaranob. C. Bagyo. Uwa kagaling mo. A. Pandemya. Bilang 3. Nanong ahensya na ng gobyerno ing memye paralan para aiwasan ing COVID-19. Nanong ahensya na ng gobyerno ing memye paralan para aiwasan ing COVID-19. A. Department of Transportation. B. Department of Trade and Industry. C. Department of Health. Nung ingke kayong sagot,
C. Department of Health. Gusto kayo. Bilang 4. Ding makatuki paranan da man aiwasan in COVID-19. Sano kareti ing ali. Ding makatuki paralan da man aiwasan in COVID-19. Sano kareti ing ali. A. Ugalyan tamong manos gamat gamit ing sabon at malinis a danom. B. Munta ka ring mataong lugal ban kanita milako ka inip. C. Takpan ni ngasbok usong manguko at manatsin. Huwa gusto ka. B. Munta ka ring mataong lugal ban kanita milako ka inip. Bilang 5. Ugalyan tamong manos gamat gamit ing sabon at malinis a danom. Sano ing salitang kimot kareti. Ugalyan tamong manos gamat gamit ing sabon at malinis a danom. Sano ing salitang kimot kareti. A. Gamat. B. Sabon. C. Manos. Huwag kagaling mo. C. Manos. Gabi pa magkasato. Aldo Domingo, sinulat ng Catherine P. Manyanak. Masigla ng tinik do king pipagkeran reng adwang mi kapatad Alito at Carla. Karasda king sadas tinando laking awang at ikit day tatangda napapalisan na ing mga balag abulong king bakot. Agad neng king wang lito ing padis at memalis king salas. Karas ng Carla king kusina, disnan ne imana magluto yang almusal. Agad na nemang sidya ing lameso at lepag ding gamit pipanganan. Pinandit mo, sabi-sabi na lang mig-almusal ding mipapamilya. Kaya ridang meg-almusal, inos na ng Carla ding pinggan. Kay bat, sinopa ng memi ping imalan iimana. Ilito naman pintalanay tatang na king mulo at sinopa neng menanam. Matulada lang alben deng karelang anak kabang magobro at pagmaraguldoreti uling dinagulang mayap at mapanyaw. Gilang 1. Nino reng gaganap king kwento. Nino reng gaganap king kwento. A. Tatang, ima, Lito at Kevin. B. Tatang, Ima, Lito at Carla. C. Tatang, Lina, Ima at Carlo. Uwa gusto ka. B. Tatang, Ima, Lito at Carla. Bilang 2. Nanuyang Aldo Milyari ing kwento. Nanuyang Aldo Milyari ing kwento. A. Lunes. B. Domingo. C. Biyernes. Huwag kagaling mo. B. Domingo. Bilang 3. Nano yung gewa ng dito. Nano yung gewa ng dito. A. Menalbeyang TV keng salas. B. Migluglo kanya king salas. C. Meman siya king salas. Nung hindi kayong sagot C. Memali siya king salas, gusto kayo. Bilang 4. Nano naman inggewa ng Carla. Nano naman inggewa ng Carla. A. Inalben nemo idito mamalis. B. Pintalanay tatang king lalam. C. Si Jane ing lamesa at lepag ding gamit ipanganan. Uwa gusto ka. C. Si Jane ing lamesa at lepag ding gamit pipanganan. Bilang 5. Maulaga ba ing pamisaup-saup king pamilya? Bakit? Maulaga ba ing pamisaup-saup king pamilya? Bakit? A. Opo, para pagala ding balang miyembro ning pamilya. B. Alipo, nung agyuna ing obra ene kailangang basaw. C. Opo, gustong saup-saup agad mayari ing obra. Huwag kagaling mo. C. Opo, gustong saup-saup agad mayari ing obra. Malayang pamagsanewan.
basa niyang masalese ing kwento at bilugan da ring letra da ring gustong sagot karing balang putang. Ing pamagat na ning kwento, ing pamaglakbeda ri Phineas at Ferb keng bulat. Sinulat ng Catherine P. Manyalak. Misa ni Aldo ay sibda di Phineas ang poy Ferb na maglakbe keng bulan kaya ginawa lang spaceship as sakyanan do para makasulapo keng bulan. Nilabas ingat lungaldo ay aride at migsadyanong pamangan at gamit adalando. Bintang ning aldo ning pamaglakbeda king bulan. Akit mo yung saya king lupa do habang makasakela king spaceship agewado. Karas na king bulan, memyanong lo, memulayi at lundag-lundag lo. Penandit aramdaman da ing danot do at mengan lalo. Milabas ing pilang oras ay isip da nang magbalik keng karelang bale. Karas da karela, tepay nawalo at masayang belikan ing karelang aranasan king bulan. Bilang 1, tungkulya king nano ing kwento. Tungkulya king nano ing kwento. A. Ing pamaglakbeda dri Phineas at Ferb king bulan. B. Ing pamamasyal da ri Phineas at Ferb king parki. C. Ing pamargaral da ri Phineas at Ferb king eskwela. Uwa husto ka. A. Ing pamaglakbeda ri Phineas at Ferb king bulan. Bilang 2, nino ring gaganap king kwento. Nino ring gaganap king kwento. A. Alvin at Bong. B. Lino at Bert. C. Phineas at Ferb. Uwah gusto ka. C. Phineas at Ferb. Bilang 3, no ka rin lamunta reng adwang anak. No ka rin lamunta reng adwang anak. A. Parky. B. Bulan. C. Pisamban. Uwak kagaling mo. B. Bulan. Bilang 4, nano ing aranasan da ri Phineas at Ferb. Nano ing aranasan da ri Phineas at Ferb. A. Miglakbela keng bulan. B. Mendilula keng sapa. C. Memasyella keng taldawa. Uwa gusto ka. A. Miglakbela keng bulan. Bilang 5, nanuya ing wakas na ning kwento. Nanuya ing wakas na ning kwento. A. Ginawalang spaceship di Phineas at Ferb para sakyanan da papunta king bulan. B. Memyalong memulayi ampong lundag-lundag la king bulan. C. Masayadang belikan ing karelang aranasan king bulan. Uwa kagaling mo. C. Masayadang belikan ing karelang aranasan king bulan. Iba't king kwentong binasa, makananuyang abalo ing pamituki-tuki na ning kwento. Ing paralan para abaluya, ing pamituki-tuki na ning kwento, tandanan la reng salitang mumuna, kakadwa, tutuki, ampong aliwapa. Magagamit la naman dig salitang mumuna, kakadwa, tutuki, ampong aliwapa, potang manye 3 to 5 pamituki-tuking direksyon. Tandanan, nanuya ing salitang kimot, no ka rin niya pwedeng gamitan iti. Kahunan niya gustong sagot nung talagang atatandanan mula rengke kang pegaralan. Ing salitang pangkimot, yapin ing salitang maglarawan, king bagay, tao, animales, ampong lugal. Ing salitang pangkimot, magpapakit siyang kimot o galo. Gagamitan niya rin iti, king pamanyabing sariling karanasan, ban asabi ing tekang panamdaman o watsu king tekang pinubluban. Makananuya kaulaga ing pamangamit dareng salitang mumuna, kakadwa,
tutuki ampong aliwapa king kwento. Ding balang telatag paralan la at gagawan na ning anak kagising ng abak. Isunat king gulis imumuna, kakadwa at tutuki. Kuanan kuing ulas ampong ulunan king pipagkeran at ipagpagku iti. Ituklip ke ing ulas at ilelay ti abereng ulunan. Tikdo kuking pipagkeran kay bat mga diku. Nanula ding sagot. Huwa kagaling mo. Mumuna, tikdo kuking pipagkeran kay bat mga diku. Kakadwa, kuanan kuing ulas ampong ulunan king pipagkeran at ipagpagku iti. Tutuki, ituklip king ulas at ilelay ti abereng ulunan. Makananong neman kaulaga ing mumuna, kakadwa ampong tutuki king pamamye 3 to 5 direction. Para abaluya ing pamituki-tuki na ning pamamye 3 to 5 direction. Pamangawa, basan lang masalesa ring balang kutang, bilugan niya yung letra na ninustong sagot. Bilang 1, manyaman niyang magluto imaku, sano keng telatag ing ating salitang kimot. Manyaman niyang magluto imaku, sano keng telatag ing ating salitang kimot. A. Manyaman. B. Magluto. C. Ima. Uwa gusto ka. B. Magluto. Bilang 2, lawan laring litrato, sano kareti ing gustong pamituki-tuki, malilyari king biyena ning tugak. Lawan laring litrato, sano kareti ing gustong pamituki-tuking malilyari king biyena ning tugak. A. 2, 3, 4, 1. B. 1, 2, 3, 4. C. 4, 2, 1, 3. Huwag kagaling mo. C. 4, 2, 1, 3. Ayusan lang paalpabeto rening salitang kimot. Gugulis, miglinis, tinerak, susulat. Ayusan lang paalpabeto rening salitang kimot. Gugulis, miglinis, tinerak, susulat. A. Tinerak, miglinis, susulat, gugulis. B. Miglinis, tinerak, gugulis, susulat. C. Gugulis, miglinis, susulat, tinerak. Uwa, gusto ka. C. Gugulis, miglinis, susulat, tinerak. Bilang 4, sano kareni ing gusto? Mumuna, mangulis kang kwadrado. Kakadwa, mangulis kang batuin karing balang sulok ning kwadrado. At tatawli, mangulis kang aldo libutad na ning kwadrado. Lawen nyo ding litrato, nanuya ing sagot. Uwa kagaling mo. B. Bilang 5, kay bat kung mengan, makanini ing gagawan ko kareng ipan ko, ban kanita luminis la. Kay bat kung mengan, makanini ing gagawan ko kareng ipan ko, ban kanita luminis la. A. Sisipilwan. B. Didilwan. C. Pupulisan. Uwa, gusto ka. A. Sisipilwan. Evaluasyon. Bilugan yung gustong kimot kareng balang telata. Bilang 1, manese, manuklip, mamasa kung imalan mi. Manese, manuklip, mamasa kung imalan mi. Huwa gusto ka. Manuklip. Bilang 2, manyaman niyang maglinis, tumerak, magluto, sigang babi, imaku. Manyaman niyang maglinis, tumerak, magluto, sigang babi, imaku. Huwag kagaling mo magluto. Bilang 3, ding ortelano king taldawa, mananam, mamulayi, lalakad, lang pale. Ding ortelano king taldawa,
mananam, mamulayi, lalakad, lang pali. Uwa, gusto ka, mananam. Bilang 4, mengan, mendilo, minukyat, yaking tanaman ing dagis uling katagalane ning pusa. Mengan, mendilo, minukyat, yaking tanaman ing dagis uling tatagalane ning pusa. Uwa, gusto ka, minukyat. Bilang 5, mabilis siyang tumerak, mamulayi, sumulat ing kabayo kesa aking pagong. Mabilis siyang tumerak, mamulayi, sumulat ing kabayo kesa aking pagong. Uwa, kagaling mo, mamulayi. Karagdagang pamagsani. Sumulat kayong angkop at salitang kimot para mabuuya ing telatag. Bilang 1, ikit nang mona na marakal kalat king bakuranda. Kingwana ing palistingting at panyalok nanunggawan ng mona. Ikit nang mona na marakal kalat king bakuranda. Kingwana ing palistingting at panyalok nanunggawana. Uwa, gusto ka, mamalisya. Bilang 2, agawa na ng under 2 ing obrang bale. Dimdam ng nepagalya. Linuklukya arapan ng TV at kingwaing remote control. Nanunggawa ng number 2. Agawa na ng number 2 ing obrang bale. Dimdam ng nepagalya. Linuklukya arapan ng TV at kingwaing remote control. Nanunggawa ng number 2. Uwa, kagaling mo, manalbeya. Bilang 3, ating programa king eskwela da rinena. Kabud timdam ning Laguna, minukyat siya babo entablado, karas na babo agad neng kingwa ing mikropono, nanunggawa ng nena. Ating programa king eskwela da rinena. Kabud timdam ning Laguna, minukyat siya babo entablado, karas na babo agad neng kingwa ing mikropono, nanunggawa ng nena. Uwa, gusto ka, magkantayo. Bilang 4, keng kusina abalaya imang mangiling sibuyas, bawang, liglugan na laring asan at sinindyan ing kalang, nanunggawa ng ima. Keng kusina abalaya imang mangiling sibuyas, bawang, liglugan na laring asan at sinindyan ing kalang, naninggawa ng ima. Uwa, gusto ka, maglutuya. Bilang 5, kaya rin ang Miguel Musaltino, kingwane ing kayang bimpo, tuwalya, sabon, dinina ng toothpaste ing kayang sipilyo at diniretso yung minta kilog banyo, nanunggawa ng tino. Kaya rin ang Miguel Musaltino, kingwanin kayang bimpo, tuwalya, sabon, dinina ng toothpaste ing kayang sipilyo at diniretso yung minta kilog banyo, nanunggawa ng tino. Uwa, kagaling mo, mandidyo. Hanggang mo, Kenny. Salamat!